ву кхуза хьавеана, вайна хаьа ду. Массо а дӀай-схьай бовлуш бу, буй? ХӀокху чохь молханаш ду сайн цӀе. Оцу молханаш хӀун дан дезаш ду хӀинца? Ма дахьа ву. Все расходятся, куда эти лекарства возить? Ой, как? Хьажа сайн цӀе, валлахӀи, биллахӀи, ца суна, чтоб потом ко мне, хьажа хӀинца йолаелла бахча чу яха суна. Ас хӀун де хӀокху нахана, суна-м ца хаьа. ХӀокху список ю сан чохь хӀоттийна сайн цӀе, чтобы шайна гӀо дахьара бохуш. Аса царна хӀорш дӀабоьлхуш бу, со, наверное, как буду ходить, бегать, хӀокху чу хьайвала. Беган. Шу дӀадахарш ду. Ничего. Целый день. Ну, возьмите, возьмите, давайте, мне сейчас надо быстро уходить. Хьажа сайн цӀе, хӀокху молханаш хьажа. Сайн цӀе, сними вот это всё, Майя, покажи ему, а чтобы я потом... Подожди, я хозяйка здесь или кто? Хьажа сайн цӀе, вот видишь, хьажа. Пошли. Молханаш ду, ну, шаберш, вот куда мне всё это девать? ХӀорш хӀинца лаьчур ду, массара хьажа. Если сегодня их оставить, вот полностью хьажа. ХӀорш молханаш ду сайн цӀе, хӀокху тӀе хьажа. Вот, мел йолу хӀумане хьажа, хӀара, о, доги хьа, хӀинца со таханлерчу дийнахь хьа, хӀорш со дӀаяхана, кхо сахьт ду со дӀаяхана аьлла, уже суна юха шайна-шайна гӀо дахьара бохуш, яздина кехат, яздина уже. ДӀахьур ду кхо, что там? А куда? Вай штаб йолчу дӀахьур ду, Асланбек хьа дийца, вай центральный комитет ма ю, Динамо стадион. Асланбек мичахь карор вара теша, цунна тӀе а кхаьчча, хӀокхарна хӀун ду? ХӀара молханаш сайн цӀе, муха молханаш ду хаьий? Нах яра хьадаьхни, хьадеани, гулдини молханаш ду. Подвал чуьра ас первую помощь оказать дича, хьаеана, хьалдаьхна молханаш ду уьш. ХӀинца нах суна шай-шай молханаш хьало бохуш, тӀеоьхуш бара. Ас дӀа ца делла, раненый нах а, цомгуш берш болун дела. ХӀинца массо а дӀасабовлуш бу, щас куда мне это всё девать, и ца хаьа суна. Ой, хӀун ю? Тховса ас дуьтур ду уьш кхана кху чу цхьа а молха хир дац. Здесь ещё раз она кому-то оставит охрану, или если не охрану, не, там охраны нету тут, ну, тогда надо Асланбеку обратиться, это у центральный комитет. Динамо стадион, да, у? ХӀинца вуй, цига больше штаб цига ма ю вай, центральный. Или особый отдел надо обратиться. А, вот так, хӀара хӀун ду, дама, Айсас, бо иштта хӀара молханаш, хӀара Айса личный охрана. Ва Айсас, хӀара мел йолу молханаш, хӀуманаш дӀасататтина, и тен дуьйцуш, ламо, не, а? Я ничего не могу понять, а? ДӀа машен яц, яц? Цхьа хӀума яц, Ӏадда куьйжа, дӀавахана хӀара дам, хӀума хӀун ду? Вы до этих пор вместе были, а? А чё меня они вот так вот бросили, а? Слушай, ну от кого зависит здесь? Ни от кого. Не стоит, а? Ну, дӀавоьду, дӀавоьду, да. Цхьа хӀума доцуш. Хьан ца веана, Айса, ца веана? Ца веана.